Tampi lung ka nei. Bawipa ṭha. Tu bantuk caan zongah mino hna hruainak in seminar nan tuahmi cungah kei zong nan ka sawm ve caah keimah lawng si lo kan nu zong nan sawm ve caah ka lawm. Hmasabik ah ka min cu Than Chawn Thla Ceu ka si. Kan nu Dawt Thla Ceu zong kha nan sawm chih i tampi kan lawm i rianṭuan a herh caah anih cu kha rianṭuannak a um. Kei zong zaangfah nawl kan duhmi hna cu atu ka chim khawh hin rianṭuannak ah kal kai tim ve. Kan nih kan rianṭuan caan hin zinglei pakua in pakhat karlak si caah siaherhnak taktak he kan van tenh ve mi si. Te khawm si ah nan ka sawm nak cung ah tampi ka lawm. Kei hi 90 le kum nga ah khan ka kong tlawmpal te introduction khan ah hei kal selaw 90 le kum nga ah khan Rangoon University in BSc ka dih. Cu khawh cun Kuaruk ah khan ka America cacawng ding ka ra. Sihmanhsehlaw phundang a ruang tampi ruangah sianginn kha kum khat hnu in ban bak in khatikan kai thai lo khan ka um. I cu hlan thong hnih le kum hlei thong hnih le thong hnih kum in South Dakota kan phan i thong hnih kum khan Indianapolis kan ṭhial. Cu khawh cun thong hnih kum khan thong hnih le kum hlei di July June thla dih tiang kha Toyota dealer rian ka ṭuan. Motor ka zuar i thong hnih le kum hlei li July thla ni sarih khan atu TC and Sas Insurance ka holh cun TC na tamia timi kha kan nupa in Pathian nih a kan a rem a ti i a kan a kan on i te cu hi kan ṭuan lio mi si insurance lei rian ṭuan mi ka si i atu nan man ka fial mi hi topic nan man ṭial mi tete kha 401k le HSA hiti cun phaisa khonnak kong IRA cun educational saving kong te nan man ṭial mi kha a dihlak nawn kha ka van tim ko nain Coverdale Education Saving salo sorry Lifetime American Opportunity timi kha khakha cu a dihlak nawn hin tax he aa pehtlai mi si. Le kha ruang khan tax nan file tikah maw cun a karlak zongah nanmah zong hlathlai khawhmi tampi um. Cun a dihlak ka van chim ding hi a tam deuh hi cu IRS website ah khin na hmuh khawh dih lai. Le a tawinak deuh in chim ka van zuam lai i biatak tein van chim selaw cu expert ngai khi hei si selaw cu chim ding khi a tam ngai. Cu topic nan ka pekmi hi minute 30 chungah lim khawh ding si hna lo. Asinain minute 30 hmanh hi ka det te hnga maw? Le biahalnak nan imi tam le tam lo si te lai i a hmasa bik ah 401k kong ka van chim lai. Le 401k hi a theimi tampi nan um lai. A ruang cu rianṭuanmi lawng te nan si. Le tu siangngakchia a ṭuan rih lomi nih khan cun nan hei theih thlu zong ah nan hei theih te ding khi si. Le 401k timi cu pension kan lak te tik i kan ei te ding kan rianṭuan chung vialte i kan rianṭuannak employer sinah company ah kan i khonmi phaisa khi si. Kha kan i khon tikah khan a buaktlak cun kan paycheck chung khin tax ai zuh hlan ah gross pay chung khin 15% zakhat ah fang tiang kha a tam deuh cu chiah khawh a si. I kha chungah khan a cheu company a ṭhat deuhnak ahcun 100% matching ti si i fang nga na chiah si ahcun company nih fang nga an chiah piak ve. Le double ah ai chuah. Le 15 na chiah khan na phaisa 30 ai chuah. Kha sinain a tlawm bik kum nga tal num lo si ahcun anmah an auhnak cun vested ti si kha kum nga na tlin hlan in kha company na chuah si ahcun anmah nih an in chap piakmi kha anmah nih an lak ṭhan lai. Company nih kan lak ṭhan si. Sihmanhsehlaw company a ṭhami nih khan cun hire na si cangka in na qualify cangka te khan khakha vested na si colh. Le an in matching in tuah piak in nan chap piakmi zong kha nangmah ta si dih. Le matching kong ah khan company a ṭha deuhmi nih zakhat ah zakhat matching tuah si. Tunai ka van chimmi fang 15 na chiah khan fang 15 bak kha chap piak si ve. Double chuah si. Asinain atu hi chan har deuh a van si tikah khan a cheu company pawl khan tlawmpal te an man ṭhumh. A man ṭhumh dan cu fang 15 na chiah ah khan fang sarih maw, fang nga deuh maw, fang hra deuh maw lawng kha matching in nan tuah piak. Tahchunhnak ah 15 na chiah si ahcun fang 15 chap lo khan fang hra lawng nan chap piak lai. Sinain kha matching ti zawn zong ah khan a cheu company cu tampal semam in rel deuh ciammam le fang khat na chiah ah khan pia sawma lawng nan chiah piak ve. Kha tikah khan fang 15 na chiah ah khan fang nga tiang lawng hna matching in an tuah. Cu pinah fang khat ah khan fang khat chia in fang khat na chiah ah khan pia sawma lawng hna na chiah si ahcun mah kha 50% matching ti an auh si. Le kha tikah khan zei si khom ah 401k timi hi pension kan lak tik te ti khi kan ei ding vialte lakah a tam cem aa chuah ding hi 401k si. Ruang cu hika ahcun hika i a chuak lomi lawng te kan si hika a ṭhumi cu ka ruahnak ah le kum 20 ka si hin rianṭuan i thok law kum 60 le kum nga tiang hi ṭuan law ca sau in ṭuan manh 401k tampi na nei manh. Sihmanhsehlaw tahchunhnak sawsawh mu ku Lin Chet pa hi atu hi a ṭuannak kum hra hi ti usalaw hi nu kum hra maw kum 15 maw hi ṭuan hnga kha tikah kum 20 hrawng lawng kha a khon manh. Kha tikah hika i hmet te a ṭuanmi nak sa cun he tah van tahchun ahcun a 401k ai khon caan kha a tawi deuh hnga. A neihmi zong tawi deuh hnga. Sihmanhsehlaw kha bantuk pawl nih khan ketchup an ti le Mirang nih kan eimi ketchup si lo mu. Le ketchup timi cu rianrang deuh van dawi khi si. Le phundang chim ahcun hawi nih 5% an gross pay chung i an chiah an i 15% a full bak khan maximum bak khan an chiah hau ve. A ruang cu a rianṭuan caan le ai khawn caan kha van tawi deuh cang khan si. Le kha bantuk khan mah le sining cio khan tuaktan lengmang hau. 401k ka chia ve ti sawk kha si lo. Le tuak ciammam te khan zei percent tla ka gross pay si, nai si kha zeizah hlawh. Cun zeizah ka chia zeizah gross pay si lai, net pay mu, take home pay timi kha ini kan i tinpi mi check kha net pay timi kha zeizah si khawh la ne tuak set hau. Cun 401k ah khan tunai matching kong ka van chim cang i a biapi ngai ti ka ruahmi cu 401k nan chiah tikah kha 401k nan chiahmi kha company nih a karh ṭho khawhnak kha kum khat ah maw kum khat ah 5% 10% a karh khawhnak ding ah khan mutual fund hi ti stock te pawl ah khan kha pawl khi invest tuah dih si. Invest timi cu phaisa a karhnak khan chiahmi kha si ko fawinak chim ahcun. Kha tikah khan thim ding a tam ngai. Le company kan rak tuan cio lio ah hin thim ding an kan pekmi hi hmaikhat hrawng si. Kha hmaikhat chung i aa tiammi vialte kan cu fund le kha fund an ti, international small cap an ti, PIMCO fund an ti, a phun tak tuk. Kha tikah khan thim ding kha har ngaingai. Kha ruang a theimi company riantuanmi nih cun human resource kan hlan hna lai. Hi hi chia hi zin law hi pawl hi pawl zin ta si timi kha. Le a tawinak kan chim si ahcun kha fund lakah khan a ṭum a kai a tam deuhmi atu le tu ṭum atu le tu kai a kai caan tampi kai a ṭum caan tampi ṭum pawl khi risky deuh simi mu stock te pawl khi va khi a tam deuh cu a si. Cun a cheu cu a karh zong a tlawm ve. Cun caan saupi chiah tikah khin duhsa te khin a karh lei lawng si i a ṭum lei a tlawm tham ve. Kha ruangah khan portfolio ti si i kha chungah khan mah nih khan thimthiam ngai hau. Tahchunhnak ah 100 na neihmi ah khan fund 20, 20% kha fund pakhat na chiah hnga. Le a tam deuh hi cu fund panga pin hi cu an chia lem lo. Panga pahra na na chiah si cun kha a tlawm tete khan a kal a va ṭhen vial. Kha tikah khan a laklawhnak tete kum tawn. A ruang cu manage tuah ding kha tam deuh ti lai cu. Kha ruang khan na neihmi vialte 401k na neihmi vialte kha hmun li hmun li hmun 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 nga man chia lai, hmun li ah ti ko fawinak si ahcun le hmun nga na chia ahcun 20% cio khan pa 100 ah fangkul cio kha hmun nga khan ṭhen si. Kha na ṭhen tikah khan conservative deuh simi fund ah maw silole a ṭum kai a tammi tunai risky deuh simi fund ah khan dah timi kha a buak tlak te khan chiah khawh kha biapi ngai. Tahchunhnak ah 2008 le 10 karlak ah khan economy a tlak tuk lio ah khan tahchunhnak ah mu KYB ṭuanmi pawl kha tahchunhnak ah kha lio ka nu rak ṭuan lio si. Kha te khan a cheu cu kan phaisa hi zarhkhat hnu zarhkhat every quarter hi thla thum ah khin report kha kuat si. Cu online in ti khomi nih online zong an zoh khawh. Le stock a chiami kha bantuk 401k investment a chiami paoh nih khan an chim tawnmi cu zarhchiar kan check lo ti si. Cu thlachiar kan check ko lo ti si. Na check na maw cu thinphannak lawng si. Kha ruang khan khi ai naih bik ah thla thum kan check ding si. Le thum ka check ka ha theng lo ruang cu statement khi kuat si. Kha company kha 401k manage atu atu investment company khan thathum chiar te kha statement kuat si. Kha tikah khan thathum chiar te kha na phaisa zei khalo timi kha report kha a ra peng. Address dan che lengmang update na tuah ti lo cun mu pumhan a phan peng lai. I kha vial kha hei si selaw cun 401k pension nan lak tikah zei hna na hman ding si la timi kha kan peh ta lai. Le pension na van lak tikah kum 50 le kum 9 le a cheu kum 60 na tlinnak ding kum thlaruk tu ah khin pension kha chuah khawh si. le atu lio a tuk ning cun mu cozah hi thil an thleng pah thawn i a thleng a thleng kho men sana kum saupi chung kha 59 and half ti kha si ko kum kha te kha hi phaisa hi na chuah khawh na chuah tikah khan a chuah ning kha phun thum in um le a hmasa bik ah cash na chuah khawh. Cash na chuah si ahcun cash cu cash is king si le mu. Cash cu check bantuk si la na duhnak paoh na hman khawh. Na duh le motor zong cash na chuah khawh cu inn zong cash na chuah khawh ko. Le cash chuah khawh chuah khawh cu sawma le kum kua le cheu na tin hlan na chuah belte a si ahcun penalty timi kha zakhat ah na neihmi dihlak i cheuhra cheukhat kha penalty kha cozah pek si. Cu lawng si loin income tax timi kha an in zuh rih fawn lai. Kha ruang khan a sung ngaingai. Na nun chung vialte, na ṭuan chung vialte na rak khonmi kha kha na hngah khawh lo ruangah thlaruk te maw, kum khat te maw, kum hnih te maw na hngah khawh lo ruang i phaisa tampi na neih ruangah maw mah khan na chuah sual si ahcun na sung ngaingai tinak si. Ka ruang cash chuah kha cu zei bantuk financial advisor nih hmanh khan recommend an tuah lai lo, an in khap lai, tuah hlah an ti hnga. Cun a pahnihnak ah hika tanglei i kan van ṭialmi Roth IRA le IRA timi zong hi a van pehtlai. Le IRA ah khan IRA timi cu a fawinak cun a tawinak kan chim lengmang mi kha 401k timi zong kha thong tingli le thongkhat tinak si lo ah ka fapa nih nizan ah khan ca mi kha ka hmuh a hmuh le tang tang khat kai mi ka fapa nih pa nih khan 401,000 ti le Mirang nih khan 100,000 ting khat timi khi 100K ding a tawi ṭial khawh a si. Nama kha a ruah sual. Le IRS i an tax code pakhat a si ko. Chapter cu zawn ah aa ṭial timi kha tu a tang in kan van ṭialmi college saving 529 ti pawl kha IRS i number pekmi lawng te an si. I IRA khan van kir selaw ta 401k na chuahmi kha cash na chuah lo si le IRA ah khan a dihlak khan ṭhial khawh. Le ṭhial na ṭhial si ah khan cun a fim lai. Ṭhialnak man um lai. Cu pinah financial advisor hi ti kha bank ah maw na va chim hna lai maw sile investment company atu zei ti lai atu investment company a leng tampi an um khi trade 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 tu in pawl mu stock trade tuahtu cun mutual fund a tuahtu pawl khi tampi an um i kham bantuk ah zong tuah khawh si cun bank kip zong tuah khawh si. Kha pawl na va ṭhial tikah khan kha investment advisor pawl nih khan fee na lak. Kha cu free ṭuan si lo tikah mu kha fee na lak tikah kha fee kha pek si. Fee kha na liam hau. Cu lawng si loin na ṭhialnak na ṭhial tikah khan zei bantuk zei bantuk IRA zong kha tunai ka chim bantuk fund te kha a va tel chih thim ni kha tampi zei bantuk mutual fund ah dah ka IRA ka chiah la timi kha thim chih hau. Kha bantuk tete kha tampi ruah ding um te hnga i IRA ṭhial a ṭhatnak cu a ṭhatnak ṭhat lonak ve zei paoh hi ṭhat ṭhat lonak kha a vai phun khat a kal ti si tikah a ṭhatnak cu tahchunhnak ah company pathum ka ṭuan hna ka ṭuan chung vialte kha kha tikah 401k phun ka neih kha phun thum ka neih tikah hmun thum i hiti manage van tuah van tawlrel kha a har ngai. Kha ruangah khan hmunkhat i hmunkhat pi na van chuah dih IRA account pakhat te na chiah dih si ahcun mah kha management kha a fawi deuh ti si. Amah belte cu fee tete kha um ve. Cu khawh cun tunai i financial advisor nih fee in lakmi tete zong um ve. Sinain a ṭhat biknak cu hmunkhat te na chiah tikah khan tawlrel kha a fawi ti si. Kha kha vial khan van si rih selaw next kan van kal ding cu a van i pehtlai caah IRA kong ah khan ka van lut colh lai. Le IRA timi cu individual retirement account ti si i atu tahchunhnak ah 401k ka chiah bu zong khan IRA ah phaisa dang tein account ka pun khawh. Pension lak te ding ei ding ah IRA khan phun hi man ṭhen hoi i pakhat cu Roth IRA ti si. Roth timi cu a min kha si ko i tax na pek hnu gross pay tax an in zuh dih hnu na phaisa nai tinpi mi net pay chung khan khawhmi si caah hi cu tax pe kha ti lo na chuah tikah. Cun pakhat deuh traditional IRA timi IRA UU kha cu pre-tax timi gross pay tax an in zuh hlan i na thehmi si caah tax an in tax a nei lo cozah nih kha tikah khan na chuah tikah tax lak pek pek thotho si. Pension na lak hnu kum 60 na tlin hnu na chuah zongah khan tax kha cozah na bet thotho. Kha ruang khan kha kha a van dannak a sullam cu si. Cun a van dannak dannak te van chim rih ka duhmi cu tuan deuh i Roth IRA timi kha Tahchunhnak ah 50 le kum kua le cheu na van tlin ah khan na neihmi vialte kha na chuah khawh. Tax pek ciami sa tax pek hau ti lo ka ti kha tunai kha. Le sinain kha zawn te ah khan IRA account na phun a tlai deuh i 50 le kum nga hrawng, 50 le kum li hrawng in nai thok i kum nga tal na chiah man lo si ahcun 50 le kum kua le cheu na si ah khan na chuak kho lai lo. Tlawmpal na hna hau. A tlawm bik kum nga um um hau kha ti si. Cun a ṭhatnak cu tunai ka chimmi tax zulh um ti lo pinah khan na kum kha a tam hmanh um ti lo. 50 le kum kua le cheu na tlin hnu ko si ahkhan cun 60 na tlin zongah 60 na tlin hlan i 60 tlin tiang 70 tlin tiang na chuah lo zong a poi lo. Tu le 70 le kum nga na tlin hnu zong chuah khawh si. Roth IRA timi kha. Amah belte cu restriction ummi cu single na si i na lak kha tingkhat le 30 khat cung na si si ahcun Roth IRA na tuah kho lo. Married na si i nu le va nan lahkhah pahnih fonh i tingkhat le 90 le thong li nan lahkhah si mu a si si ah khan cun kha cung a si khan cun Roth IRA khan qualify lo. Kha tikah khan kha bantuk simi caah cun income tam tuk ta chun doctor te hi ti hna sulaw doctor te hi thlakhat hna hin thong hlei na thong hlei nga thong kun a thawh mi num kha tikah khan an lahkhah a cheu cu tinga hna khan kha tikah khan Roth IRA lung an tuah kho lo. Kha tikah khan traditional IRA timi kha punghman IRA sawsawh an tuah khawh. Amah belte cu tunai aa dannak te kha IRA sawsawh kha chim ka van duhmi cu 70 le cheu na kum 70 le kum cheu 70 tluk hi ti ko si a fawinak in 70 le a cheu na si hlan hrimhrim ah khan traditional IRA timi kha na thawk hau. Kha hnu kum 70 le thlaruk na tlin hnu ah khan IRA sawsawh kha phun khawh si ti lo. Cun ai phun ciami caah khan 70 le thlaruk na van tlin ah khan phaisa kha na thoh colh hau. Thoh ti tikah khan na hmannak ding kha pension lak tikah thlachiar te maw thong ah thong na chuah lo mu na man herh zat kha maka thoh nai thok kha kum 70 le thlaruk na man si kha na thok hau. Cu na thok lo na chuah lo si ahcun penalty ma hoi. Kha ruang khan Roth IRA si zongah IRA si zongah khan tax advisor accountant maw CPA maw maka nan hal peng hau. Tuan deuh ka chim bantukin biahram thawk ka chim bantuk khan hi kong vialte tax he aa pehtlaimi lawngte si caah tax accountant na hman tikah a qualify bakmi si lai. Accountant a si le CPA kha ṭha bik ti si. Tahchunhnak ah atu tax return kan tuah tikah khin hei chim ko selaw atu sushi tuahmi kan mah Laimi lak ah mu phaisa tampi neimi pawl khi accountant khi tax preparer timi certified tax preparer timi pawl sawsawh nih khin an tuah kho lo. A ruang cu an income a tam ve tikah khan deduction hi ti pawl write off an tuah ding a tampi kha expense tampi um tikah khan accountant simi le silole certified public accountant timi CPA tal nih khan cun an tuah hau ti si. Le kha tikah a qualify bak mi khan nan hal lai timi kha chim ka van duhmi si. Le IRA kong cu kha vial ka van si rih selaw next ka van kal ding cu tuan lo i hika i nan bul hika i bulletin nan van ṭialmi how to save timi kha phaisa khonnak kong cu a donghnak ah ka van ka van kongh te lai. Tu ka van kal ding hi HSA timi health saving account le flexible spending account timi FSA timi a si lai. Le a fawinak van chim si ahcun hi health insurance kong he aa pehtlaimi si. Health insurance ca i na tuahmi si. Le a van a dannak a biapi cu atu le tu ka van ka van kir ṭhan lai. Health saving account timi kha health insurance a nei ko ṭungmi tahchunhnak tu Obamacare a fawinak kan ang mu. Kha Obamacare keimah nih ka neih. Aman a fah tuk caah deductible a sang tukmi kha ka cawk. Kha bantuk pawl caah khan health saving khong he a kaih. Le a ruang cu kha health insurance ka neihmi a bawmtu ding kha si. Le a ṭhatnak ka van chim lai. Health saving account timi cu a limit um lo. A limit um lo ti tikah phaisa tampi khan na chiah khawh. A hlum hlum zong khan account chung in chiah khawh. Tunai ka chimmi IRA bantuk dengmang kha a si. Sinain a hmannak tu kha pension laknak si loin health insurance ah na hman. Mah kha a hmannak tu kha ai dang. Le a karh dan zong kha kha bantuk investment phun ah khan a chiah piak si. I kha health insurance na nei ṭung deductible a sang tuk kha bantuk ah khan HSA timi health saving account timi kha tuah a si. Cun ngandam ngaimi pawl caah kaih fawn. Tahchun ah kei ngandam ngai tu le tu sung ka pial medical check up hmanh hi kum khat ok ka tuah lo. Kha bantuk caah khan health saving account nih a kan ngai. A ruang cu kha phaisa kha tu kum an hman lo zong hmai kum ah phaisa thotho si. Nangmah nih khan 100% control na nei. Kha pakhat pakhatnak. Cun flexible spending account timi hi cu employer nih nan rianṭuannak company nih an in tuahpiak mi si. Le annih hi kum an rel dan hi March thla hin kal Kawl lei i khi budget year khi na lo. Le March thla a van dih ahhin company na ṭuan i flexible spending account na neih si ahcun March thla kum khin na hmang kho lo. Na sung company nih na lak. Kha ruang khan company ka rak ṭuan lio khan FSA hi ka rak chia lo. A ruang cu atu le tu kaa piah lo caah mu. Sinain chungkhar pakhat nan si i nan fale he nanmah he atu le tu nan nan i piah hei ti ko selaw FSA hi a kaih fawn. Kha ruang mah le chungkhar hoih le mah le herh ning cio khan thil kha thim ding thim ding um ti kan ti lai cu. Le America duhdim umnak si le zei paoh thim ding a tam. Le kha vial kha van si rih selaw a van dan camnak cu tuna ka chim bantuk khan FSA timi flexible spending account timi employer sin i na rianṭuannak na chiah khawhmi kha a limit kha um a phaisa na chiah khawh kha limit um cun a caan chung te na hman lo cun sungh si pakhat tu kha cu tampi zong na chiah khawh 2015 ding si ahcun HSA timi health saving account timi kha single si ahcun thong thum le sung tiang chiah khawh si family na si ahcun thong ruk le zaruk thong ruk le zaruk tiang kha a chiah khawh si account chung khan mu le kha vial kha special next ka man ka lai le a pali nak ah chim ka van duhmi college saving kong si college saving kong khan hika i bulletin na man tialmi ah khan Coverdale ESA timi educational saving account timi le a tang cem nan tialmi 529 timi kha makha ai lo ko ai dannak tete kha point ah ka van tuah lai i a fawinak van chim si ahcun Coverdale ESA timi kha cu nan chiah khomi phaisa kha a tlawm deuh. Cun college ca lawng si lo, elementary te pawl ca zong si fawn. Sinain zapi huap kan van zoh tikah hin a common deuhmi cu 529 timi IRS nih 529 ti an auhmi college saving account kha si. Le khakha a tam deuh nih cun hman a si lai i a hman hei si tawn i chiah khawhmi phaisa zong a tampi. Tahchunhnak ah na fapa, na fanu doctor kai na duh, law school ah kuat na duh, law school te pawl kai, doctor te pawl kai cu kum sau in kai fawn, a ting tam tuk in phaisa dih. Le cheu cu tingli hna leiba he graduate an si. Ta tahchunhnak doctor doctor na hi chuak hna tahchunhnak ah i tingli leiba he doctor na cang le na la kha na chap hua lo ahcun leiba cham khan kum saupi kha um khawh fawi te. Le kei chim duhmi cu doctor kaiter nan duh na fale kaiter nan duh si ahcun tunai ka chimmi 529 ka len tha kai deuh. A ruang cu ting thum ting thum tiang chiah khawh si. Cun Coverdale ESA timi cu thong hnih kum hleiriat si tiang khan mu kum thong hnih khan chiah khawh si. Cun hika hin tampi chim ding ka nei lo. A ruang cu college kaimi nih khan nanmah te khan research tuah khan tlamtling deuh na tuah khawh lai caah mah belte cu tax kong he pehtlai in kha pahnih kha theih theite pakhat chim ka van duhmi cu theih zong a herh ngaingaimi cu tahchunhnak ah phaisa ka fale maw caah ESA silole cun Coverdale ta kha phaisa kan ei hna college saving caah ka phaisa tampi ka khon hna ka fapa upa cem Sandu nih a hmang lo pakhat kan scholarship a hmu kha bantuk ah khan kha phaisa kha ka fapa hniang deuh pa caah a lai pa caah maw ka chiah khawh ka ṭhial khawh nangmah kha control na nei nangmah control tu nangmah na si le kha tikah khan nangmah nih khan kha na fale pathum kha na duhnak paoh khan assignment na tuah khawh le Mirang holh ka van tel pah ko lai mu ruang cu hika hi Mirang holh lawng te si le le kha Mirang holh van tel pah le cun a terminology ti hna tlawmpal tete a van dan tikah khan Mirang holh lawng van tel deuh caah khan kan tel mi si rak rak thiam u cun na fale dihlak kha scholarship nan hmuh hna tahchunhnak ah na tu le zong pek khawh na chungkhat chung i pakhat khat na duh na pek duhmi na pek khawh fawn le maka nangmah a ṭhatnak si mu le education ca na hman paohpaoh si ahkhan cu maka tax lak si lo cun na pek tik hna ah khan tahchunhnak ah ka fapa nih ka tupa nih scholarship a ngah lo caah hi phaisa pek ka duh pek ka duh tikah khan minung pahnih pek ka duh ai unau an si minung pakhat ah thong hei thum pek ka duh hna. Le 20,000 le 6,000 check ti a si ahcun 13,000 ah khan tax lak si. Kha ruang khan na pek tik hna ah khan minung pakhat ah khan 13,000 na ṭial lai i check pahnih na ṭial lai minung pahnih si ahcun 13,000 chung kha check na ṭial lai lo. Ruang cu 10,000 cung cung i a luanmi paohpaoh kha IRS nih federal gift tax timi kha lak si. Kha ruang ah khan khon thiam zong khan a pek thiam hau te a pe ti nak mu. Kha ruang ah khan na accountant kha consult tuah pek ding ruahnak lak pek ding ti timi kha donghnak te ah ten ka van duh. Cun hika ah ka chim ding cu kha vial kha van si lai i a donghnak te ah a lai lak te ka van ṭialmi how to save timi kha phaisa khonnak kong he pehtlai in tunai kan chimmi vialte zong phaisa khonnak si ko. Le chungkhar hika khuasami vialte si zongah single kan si zongah 401k te pawl IRA te pawl kan herh dih tho cio ko nih. Le kan nih Laimi cu kan phaknak a sau rih lo tikah hin kan theih lomi zong tampi, kan cawn lio cuahmah zong tampi, cu ruang zong seminar zong tuahnak zong a sullam cu si i saving kong ah khan biapi tein tenh ka van duhmi pakhat cu company rian kan ṭuan tikah company pakhat nih minung pakhat an kan hire tikah investment an tuahmi phaisa a yin an saimi a tam ngai. Fanghra hlawhmi nih company nih an kan thawhpiakmi khi nan hmuh khawh lomi khi kan hmuh khawh lomi khi fangli hrawng si ti si, 40% hrawng. Le kha vialte la khan 401k matching nan tuahmi, cun health insurance an kan pekmi ah khan kanmah nih zakhat zakhat thawh hau lo, anmah nih an kan thawhpiakmi khi um ve. Cun workers comp timi workers compensation timi pawl, cun tahchunhnak ah medical leave mu FMLA an ti, family medical leave absent timi pawl, cun term life insurance hna kha free in kan lak piak. Tahchunhnak ah kan nih te pawl company kan rak ṭuan lio ahcun minung pakhat ah thong hra lawng an kan pek. Le thong hra na cu company caah khan kha thong hi te khi dih le a man pawi ngai i kha ruangah khan a khun i Kawl i rami kha cu a khun i kan duh ngai ve le mu. Le a khun i lak khawh kha ai cuam ve si kan lak khawh chung te khi cu. Le kha lakah khan company nih term life an in pek si ahcun thong hra khan in pek hna tahchunhnak ah free in nama phaisa tiah khan thawh hau loin, asinain a lam ummi cu a leng ah term life insurance vai cawk law thlakhat i 30 na va liam ding kha kha ting hnih man na cawk khawhmi kha company i free an pe hna sinah khan na hal hna lai. Mi term life hi tam deuh lak ka duh, zeidah si lai timi kan hal hna lai. Le a leng na va cawkmi nakin a hrawng lawng si. Man fawi tein nan i pek kho lai. Kha tikah khan company ah khan nan hal hna lai. Le chungkhar ummi tahchunhnak ah mortgage hna nih cang inn caw cangmi caah cun life insurance cu a herh ning khan nan theih dih. Kha ruang khan time life te hna hi invent an rak sernak si. Le term life timi cu temporary insurance ti si i na mortgage na na cham tu hna ah ka cang sual selaw hi mortgage hi hi mortgage hi aa cham tu la tinak khi sullam cu si. Kha ruang khan hi term life te hna company kan ṭuan lio si kan cun fang hnih fang thum te na van chapmi na van chapmi thawng khan ting khat ting hnih kha cawk khawh. Kha ruang khan kha bantuk te kha ngiatthlai kha thiam ding si lai. Cun disability ti si i kan ṭuan lio ah pakhat disable kan si, kan kutke hna kan khawn, rian kha zakhat ah zakhat kan ṭuan kan ṭuan ning kan ṭuan khawh ti lo si ah khan cun mah kha company nih piak si fawn. Cun worker compensation kong ah hin chim ka van duhmi cu tahchunhnak ah aa ceu rian pakhat an ṭuan hna, company pakhat ah an in fial hna kha, hika company ah khin thil va la ta an in fial hna, na khawng sual lampi ah kha bantuk ah khan na insurance card kha emergency na kal ti tikah na insurance card hmuh na hmang lai lo. Company min na chim lai. Ka ṭuannak company kha tahchunhnak ah ABC company si ahcun kha ABC company hin ka ṭuan i hi cu worker compensation ah on duty ka si lio ah kaa khonmi si caah hi hi ka company an liam dik si, ka company supervisor cu si, human resource cu si ti na chimh hna lai. Na insurance card na lung an hmang lai lo. Mah kha biapi ngai. Le a cheu cu sikhan kan kal ah khin insurance card na ngai piah lo kan in thlop lo ti khin bang cu mu a cheu cu kha ruang te kha bantuk kha ṭih ding si lo, phan ding si lo. Na company nih liam tiang phung si. A ruang cu hire mi na si si ahcun workers compensation timi kha mandatory si i state kip ah an neihmi si. Le state pakhat le pakhat an lo cu ai dang. Sinain Indiana kan ca Indiana state ahcun kha kha neih lo ṭha lo si. Le kan nih hika non profit kan si, hika biak hna cun tahchunhnak khan Sia Thleng le Sia Thawng le Ukchung pa te cun Daniel pa te hna hi workers compensation kan cawkpiak a hau lo. A ruang cu non profit kan si caah si. Le profit company ahcun mah kha an neih dih. Kha ruang khan mah kha hal kha philh lo ding timi kha ka te kha chim ka van duh. Cun rian kan ṭuan tikah kan paycheck chung hin nan hmu lai i Social Security tax nih an kan lak hi 6.5% si le a tawinak 6% hi ti ko selaw nangmah nih a cheu naa thawh na employer na boss na boss te nih a cheu thawh ve. Tahchun ah atu kei hi self employed ka si. Keimah te khan 12% an in ten kaa thawh. Ruang cu boss khi company ka ṭuan ti lo tikah khan a thawh piaktu ka nei ti lo. Kha tiah khan self employment khi kan si si ahcun kha social security tax timi kha keimah te khan 12% ning maw 13% ning maw kaa thawh. Le company rianṭuanmi a ṭhatnak le nan i miaknak cu a cheu lawng thawh a hau. Le kha social security tax timi kha nan pek pengmi an in zuh pengmi kha pension nan lak te tikin nan ei te ding khi si. Si hmanh selaw tuan ka van chim bantuk khan 401k te IRA te pawl kha na ṭuan chung na ṭuan khawh chung vialte ah nai khon khawhmi lakah mah a tam cemmi si. A ruang cu 2012 ah IR, Social Security Administration Board of Trustee nih report an rak pek lio ah khan baby boomer timi kha an tam tuk cang. Tu biak upa te rual pawl mu 50 pawl 60 hrawng simi pawl kha an tam tuk cang tikah khan kha Social Security a chuah tu kha tam tuk. Asinain tax le rianṭuantu vialte chung an kan zuhmi kha tax chung kan zuh an kan zuhmi pawl hi a man an ei cu tu hi kannih chan te ah khan cun um te lo ti khi si. Amah predict an tuah ning ah mu aman khan hna ning ah sihmanhsehlaw kan cozah pi a ṭhawn tuk ko ca hin a cheu nih cun hika cu zeitin lai bia hi bia le ṭhawng ngai le American pawl cu le khat le specialist kan tam ngai le mu le economist a cheu nih cun ah hi cu salo hi cu cozah nih hin cozah ṭhawn tuk ko caah hi Social Security tax timi hi tu 6% kan thawhmi 6.5% kan thawhmi hi tu le 8% an kaiter khawh ko. A ruang cu kha pawl a van in chih khah khawhnak ding ah khan tu a shortage kan neih ding a va sawt te ding kha a vai chih khawh khawhnak ding ah khan tax hi tam deuh zong an kan zuh te khawh men ti si. Kha te ah khan tu president ai cuhmi pawl zong khi an biachim ṭha ding ngai hau. Le campaign tuah tikah mu ani zei dah tuah lai ani zei dah tuah timi kha aa theih peng hau. Le kei chim duhmi cu Social Security tax timi hi a tlawmte i bochan ning cu si lo. Tahchunhnak ah pupat tupi rami kum 60 rami ca khan cun kha cu option kha an nei lem lo. Tampi kha option um ti lo. A ṭuan khomi ca khan cun 401k kha her si ahcun maximum tum chiah ding. Cun retirement caah tu IRA pin pawl kha tampi chiah kha kan kan rian cio si. A ruang cu pension lak te dih khi hika credit cu zat nei hnu ah Social Security na chuak khawh la timi kha i bochan awk a tlak te lai lo. Kan nih nan nih chan tikah khan cun a ruang cu a va tlawm te a va tlawm tuk te lai. Cun phaisa zong hi tu chan i atu 2016 i 1000 simi hi hi hnu 2033 ahcun 1000 nih kan rak cawk khawhmi kha a cawk kho ti lo. Phaisa man kha kha inflation timi ngui phong pawh timi kha um ve caah khan kha ruang khan Social Security cu a hleihluat bonus khan ah ka ta te seh timi kha nan lungput ah chiah peng ding timi kha chim ka van duh. Cun kan Bible ca hin phaisa kong he pehtlai in verse hi a Bible verse te khi thawk ti reng lo um ti si. A ruang cu Pathian hi minung kan ser lio hin phaisa kong nan buai te la ti an rak theih tuk. Kha ruang khan atu cawnpiaktu tampi nih hin a minthang ngaimi cu nan theih men ko la Dave Ramsey timi mu. Tu South Presbytery tu conservative te hika Indianapolis i ummi kan hawi le church pawl khi khi pawl khi financial university timi an kai dih. Kha Dave Ramsey a tuahmi curriculum kha an cawng dih. Le a ruang cu hi tin phaisa khon dan leiba neih lo ding inn hna hi nan cawng kum thei nga ca lawng cawng ding hi pawl kha cawnpiakmi a phunphun tampi. Cun co-sign te pawl tuah lo ding hi ti pawl mu. Kha pawl si kan i Laimi lak cu biatak te chim salam controversial ngai si. Kan i si lai. Sinain Bible ca nih a chim ko bu amu Proverbs sung a chim cu. Le kha bu ah khan kha pawl kha tampi kha chim awk ṭha lo kha tampi ve. Sihmanhsehlaw Bible ca ning tein kan zulh peng si ah khan cun business kan tuah zong ah hin tahchunhnak ah Howard Dayton timi nih khan cauk chuahmi cu Business God's Way ti si le ani hi business nan tuah zong ah zeizong nan tuah zong ah khin Pathian kha hmasa bik ti kha si ko fawinak chim ahcun le Pathian duh ning te Bible ca zulh ning te kan tuah si ahcun zei paoh kan awng mi ti kha si le cu chung ah cun pekchanhnak le zong tampi a tel mu le kha nih khan pakhat an kan cawnpiakmi pakhat cu credit card kong chim ka duh. Le a phan khami a phan kami tampi kan um caah cun kum hra kan um cang um cangmi zong nih credit card a nei lo balmi zong kan um. A ruang cu leiba nih neih an ṭih caah mu. Tahchunhnak ah a ṭhihphaihmi kan um ve cu le advice an pekmi a ṭhat pek ṭhat lo pek ah khin khi a ṭhat lonak ṭhihphaihmi zong a ṭhatnak ṭhihphaihmi zong kan um tawn. Le cun a tam deuh cu kan pu le kan ṭang le bia hi tam tuk hi kan ngaih tawn tikah khin anmah chim ning paoh khin kan zumh tawn. Sihmanhsehlaw credit card kong ah hin chim ka van duhmi cu credit nih kan herh. America kan phak tikah credit kan neih lo cun motor kan cawk lo, inn kan cawk kho lo. Kha tikah credit card hi a cheu cu tahchunhnak ah vanlawng le hmat kan nei le credit line pathum neih nan hau ti si ti cawk tikah Sia Van Thawng nih sin maw silole Mang Tha sin nan kal tikah kha credit line pathum na nei hi credit line pathum nei hau kha credit card na tuah zau ti lai. Kha te khan na credit a tlin lo si ahcun secure credit card ti na tuah hau. Te nangmah na phaisa te kha credit card kong san khan a khongh in na chia na phaisa te khan hman ti a bill ra na sam than ke na hman in kal na hman pawl kha credit kainak cu a rak bik. Sihmanhsehlaw credit card a nei kho caah tu ralrin pek ka van duh hna cu credit card timi cu Mirang nih cun tool pakhat ca lawng na hman lai ti seh. Nangmah nih control nan tuah bak hau. A ruang cu credit card timi cu na lawh ti cun tunai kan chimi Dave Ramsey nih chimi cu rule cu na deh peng sen an cuk te ko lai ti ka si. Le kha van tahchun. Le credit card timi cu khi duh duh salam ko hman ding salam ti si. Le a ruang cu tahchunhnak ah thongkhat le zanga balance na nei hnga. Tahchunhnak TV na cawk, computer na cawk, thongkhat le zanga leiba na nei na credit card ah. Minimum payment kha credit card company nih Visa maw Mastercard maw Discover card nih maw bill ning kuat. An in kuat tikah khan na balance a dihlak in 2% lawng in kuat. Le thongkhat le zanga credit card balance si ahcun 2% cu 30 si. Kha 30 te lawng kha rak kan kuan ti lai. Kha bill pek a har tikah khan a nuam ngai cu. A nuam ngai. Lamkau zun mi kan lo. Le 2% kha 2% 30 na pek mi ah khan a fiannak ding ah 25 hrawng hi a kal a kal. Fang nga hrawng khi a hrampi principle a kal. Kha tikah khan minimum payment lawng te na pek peng si ahcun ti seh vei na rau lai 35 na ra. A ruang cu credit card cu a rianṭuan dan hi a karh cungah khan a karh um. Kha a karh cungah a karh kha um ṭhan. La compound interest timi kha interest kha aa chap thluahmah a ṭhawng khan um ciami chungah khan kha ruangah khan minimum payment lawng kha zeitik hmanh pek lo ding. Credit card na hman si ahcun nangmah mah na khan control lai i tu thla chungah hizat ka hman si ahcun tu thla dongh ah lak ka chuah lai i a dihlak ka pek khawh lai na timi lawng kha na hman lai ti si. Mah kha cawnpiaktu nih an kan chim dan ah mu. Le tawinak kan chim ahcun God's and grandma's way ti si le kan pi le kan pu le pawl khi very conservative an si. Annih cu duhsalam in liberal tuk khin phaisa zong an hmang lo. An neih lomi khi an hmang bak lo. Le cun Pathian nih hika Bible a kan cawnpiak cu ṭhiamṭhiam si. Cucaah le Mirang nih chim tawnmi cu live zei ti hme kha live below your means si le mu. Nan sining nak pin khan nun i zuam nun a tim hau ti ka si ko foi nak si ahcun le kha ruang khan hika vaya mipu meeting kan tuah zong ah ka chim tawnmi kha le US Congress hna kan lo sual lai kan hman kan kan hmuh mi phaisa na ka tampi kan cia ding salo timi kha mu kan hman cia tak salo nan cazin kan tuah tikah khin mu cu cu kan hman la ti pawl kha ka pawl kha taktak ti ahcun kan Bible zong duh lem lo kha ruang khan a fawinak man chim si ahcun hika ram kan nun chung cu rianṭuannak hmun si tikah kan ṭuan chung vialte kha si khawh khon ve lai. Cun kan ṭuan khawh chung ah khan tahchunhnak sawh hi chim usulaw motor saupi kan van zuar tikah cun insurance zong tu kan van tuah tikah khan zinthlak kan nau le cheu nih an tuak ti si ahcun motor an cawk tikah motor cawk hna khin insurance nih check ta la ti ka chim bal ko. Le khakha an theih ko nain an philh tawn. A ruang cu motor cawk kha an lung um cang. Dodge Charger cu colors lai cun 2000 tak sin tang cu bak lo. Cu phun kha bantuk kha a motor ah khan nan lung kha zakhat ah sakhat tikah khan a dang nan tuak kho ti lo. Nan man cawk le insurance tuah khan duh ti sin. Dealer nih khan na duh le insurance na tuah colh ding sin ṭin ko ti kha si. Na hmai kha lo khan mu. Le insurance lo khan man mau. Le insurance cu a man tuah le na man tuak le kha na kum na kum hi kum hlei kum 20 le kum khat lawng si le single na si fawn. le 350 na chiah ka ma ti ai. Ah 350 si si khawh ning hawi pa cu cu si le 200 dong pek tuk si. A si lo pumpak cung khan insurance tuak mi caah cu si. A man tuak le motor ah 300 takhat ah insurance 350 ka la kha suami cu a ka pek khawh ko lai tuah phot ti kha si. Le kan chim duhmi cu temporary tu kan kan tuah le la kha zarkhat ka la kha nih zarkhat le siapa la kha nih a mu ko ti khin khati men khan kal lo. A ruang cu long term ca kha cu zoh hau. Le taktak ti ahcun insurance te hna motor payment te hna hi zathum zali thil te pe khi singka za ngai o. Le kan rak theih lo caah su le tahchunhnak ka van chim duhmi pakhat cu Guam pawl an rak phak ka khan Stanley Hramuk nih insurance zuar hna life insurance nak kong chim le ṭha tuk an cawk cio. An rak cawk le lungpiang ko lo an rak cawk ai. Kha dek khan a lungpiang mi cu an i fiang ko. Na khan an cawk taktak tikah khan whole life kha ani kha a zuarmi si. Term life kha zuar theng lo. A ruang cu whole life insurance cu nan theih ko i a commission tam deuh. Le a ṭha lo tinak si lo eh. Le whole life le term life insurance cu whole life insurance cu phasa a karhmi si, phasa hong cawi khawh si, a ṭhatnak lawng te va chim te khan an hong tho cio ai. Kha te tu kan nu mu, tu chan nu te pawl kha kum 20 le kum 1 hrawng si cu an rak phang deuh cu kan le kum 15 dia. Le an man cawk cio i thlakhat ah zal 20 an ci ai. Rian an ṭuan ka te kha si. Thlaruk an si ah khin 50% cu an i let. Kei chim bill pek a har dan kha. Theih hlan ahcun kan hei theih lo lo kha si. Kha tikah khan a van theih hnu kha cun bill pek a van har ning le bill te pawl a tam ning kan van theih tikah khan cun kha pawl kha a harnak kan van theih. Le fawinak van chim si ahcun live below your means timi kha si ko. Kan sining tawk phu lo pi khan nun hi zuam hna usih. Le kan innpa nih TV lema 55 cawk ca lema 55 cawk hau ve lo. 2013 motor cawk ca kan 2013 kan cawk ve 14 dah cawk lo ko ko lo timi kha a si lo hrimhrim timi kha mah mah le sining cio mah le Pathian nih cawk kan pekmi cio khan thazaang hman zuam hna si timi kha ka donghnak te chim ka van duh. Tampi ka lawm.